Mbasha Studio. Ng'wenekele magolya. Nashiga na ng'oma ndito. Nali Mbasha Studio. Baba Lao. Alinghungukila mashenene, u ntuji o nziki, mpangi o sauti, aliho Tofa. Lyimbo lya ng'wa Sambai, muna Gabunde. Egelekagi bashabiki bane. Hey! Mapya buhagika. Ng'wenekele magolya. Ulu jitago ja si. Iyo ng'wizukulu kenge naliyo sheye ntimbwe. Ilina lyane nagwitanagwa Sambai. Wana maona ng'wizukulu kenge naligo sheka unde ya ntimbwe. Ng'wizukulu kenge naliyo sheye ntimbwe. Ilina lya yane nagwitanagwa Sambai. Wana maona ng'wizukulu kenge naligo sheka unde ya ntimbwe. Nilizaliwa tarehe 10 mwezi wa 5 yago kijiji se. Nani mumwetali ubiza mkwa we Simiyu yayale Shinyanga. Nikalaga yale baga ba mahona nuyumane najilela Sambai. Nilizaliwa tarehe 10 mwezi wa 5 yago kijiji se. Nani mumwetali ubiza mkwa we Simiyu yale Shinyanga. Nikalaga yale baba mahona nuyumane najilela Sambai. Ili yayanza kusoma shule yaho nakula. 2023 nandya kusoma. 2009 noyitimu shule numalu kusoma. Ili yayanza kusoma shule yaho nakula. 2023 nandya kusoma. 2009 noyitimu shule numalu kusoma. Nilianza kwishughulisha na kazi ya kuuza maji ya kijiji chise. Nani mnamo mwa 2011 nalinyanda. 2011 nilienda pwani kukachola milima. Iyo nilianza kwishughulisha na kazi ya kuuza maji ya kijiji se. Nani mnamo mwa 2011 nalinyanda. 2011 nilienda pwani kukachola milimo. Wilaya ya Rufiji na Shigonene. Nakachandya kusoloja mabele nukalenda. Myaka ibili nilipata pesa tasilimu nandya na kuloma kushoka. Wilaya ya Rufiji na Shigonene. Nakayandya kusoloja mabele nukalenda. Myaka ibili nilipata pesa tasilimu nandya na kuloma kushoka. Milioni 1 kama na 500,000, baada ya yapo nilirudi nyumbani na tukasama kuja Mtimbwe mkoani Shikatavi. Aho nalendile ni yaya nakutulaga shughuli jane ja uchele. Milioni 1 kama na 500,000, baada ya yapo nilirudi nyumbani na tukasama kuja Mtimbwe mkoani Shikatavi. Aho nalendile ni yaya nakutulaga shughuli jane ja uchele. Iki masimulizi nalema nuyomba. Aho nayashigese baba nandya kuchoma makala ng'ane yela jalenda. Faida noke kupandika mo. Imasimulizi nalema nuyomba. Aho nayashigese ye baba nandya kuchoma makala ng'ane yela jagalenda. Faida noke kupandika mo. Nilirudi katika kazi yangu ya kuuza maji na kayejamu. Amba kutwala maji mo, toshibogo basikeli shiya keliya. Mona tolile yaliyo mwana migamba onke one shuntale. Nilirudi katika kazi yangu ya kuuza maji na kayejamu. Mamba kutwala maji moto shibogo basikeli shiya keliya. Mona tolile yaliyo mwana migamba onke one shuntale. Agatolola. Shitanaga palika jiyoka bene. U ng'waka gwenuyo baba shinagasata, mona twalile minze nafumile Mamba ndeleke akujojinja. Nagatolola nagapalika jiyoka bene. Igu ng'waka gwenuyo baba shinagasata, mona twalile minze nafumile Mamba ndeleke akujojinja. Iwalitokea watu wa kunipatia msaada wa kunipeleka mpaka hospitali kufilibe pamoja na mzazi wangu mahona. Kanilifanyiwa matibabu maji tiripu 10 nakajongejiwa. Walitokea watu wa kunipatia msaada wa kunipeleka mpaka hospitali kufilibe pamoja na mzazi wangu mahona. Kanilifanyiwa matibabu maji tiripu 10 nakajongejiwa. Abo baganisimamia undisata. Kaka yangu Shule Gembo ng'wana Mayona pamoja na mtoto wa mjomba wangu Shusata wanisimamiaga. Abo baganisimamia undisata. Kaka yangu Shule Gembo ng'wana Mayona pamoja na mtoto wa mjomba wangu Shusata wanisimamia. Iyo baada ya muda bageza bake bane Shu ng'wana Migamba na ng'wana Joyo ne balibyano. Ikolo jo ng'wana Malika nyasha ya sibitali. Igikala nabo shiku sita mpaka sha hotala kwatukizanija. Iyo baada ya muda bageza bake bane Shoyo ng'wana Migamba na ng'wana Joyo ne balibyano. Ikolo Shu ng'wana Malika nyasha ya sibitali. Igikala nabo shiku sita mpaka sha hotala kwatukizanija. Iki banhu bana tulile sabitamu. Mwaka 2019, nilishauriwa na shinje gogo ng'wa Masesa pye nunjina wapambulila. Iki banhu bana tulile sabitamu. Mwaka 2019, nilishauriwa na shinje gogo ng'wa Masesa pye nunjina wapambulila. Iyo hao ndio walionidhamini kunipatia mtayaji, walinishauri na kununua mazao na kuja kujoga Jinja. Niliendeleza kazi tukiwa na rafiki Shule na ndi ng'wana lo atatuma manija. Iyo hao ndio walionidhamini kunipatia mtayaji, walinishauri na kununua mazao na kuja kujoga Jinja. Niliendeleza kazi tukiwa na rafiki Shule na ndi ng'wana lo batatuma manija. Pamoja na wadogo zangu bale hoye. Usalumu gale yo pye nujidenya pye nungurone nange shagunkumba ng'wana Maona na kugezeja limbo. Pamoja na wadogo zangu bale hoye. Usalumu gale yo pye nujidenya pye nungurone nange shagunkumba ng'wana Maona na kugezeja limbo. Iyo jumula nu rafiki yangu Sho Maguta Sho ng'wana Kishosho wikala wimba giyaya liyagirita kongo na gutulaga mashughuli. Amayonga go ng'wa Nchenga muna Kaunde kukomanti. Iyo jumula nu rafiki yangu Sho Maguta Sho ng'wana Kishosho wikala wimba giyaya liyagirita kongo na gutulaga mashughuli. Na mayonga go ng'wa Nchenga muna Kaunde kukomantimve. Naliho aha mbasha hanaha. Nali nang'ho Tofa. Mpangi o Saudi. Nalimanulekela mapya mapya. Nabawila banhu. Lili lya tarehe 7, mweji go gane, 2022, ya ng'wa Samba muna Kabunde. Obagishaga. Pye abana Kabunde. Basha Studio. Ni familia ya ng'wa Sambayi. Baba Lao. Aliho ng'wana Mgamba, nu ng'wana Joni. Mashala Lusalu Lukingi Lukwangu Lunyanzobe. Bila kumsahau mwenyekiti wa kijiji aliyetanwa Emmanuel Basu. Aliho nu Nkoma Dawa yuko Rubaga, Mbeya ya Rwasho kwenye ng'ombe zake. Aliho nu John Mwana Ntonge, nu Pili Doto, nu Madaha pamoja nu Ngaya. Yonga Mwana Kenge na Maswa ya Hasenani. Ongishaga sana. Nujidenyo muna Bufipa ni Myoma Ndege. Ng'wenekele Magolya. Gishage gete hangi ko u Jilatu, u muna Ntimbwe. Nekaga u Jilatu u muna Nyandekwa Bufumu, u Jilatu u muna Ntimbwe u nghembo ng'wa Ngelela. Ya ng'wa Sambai. Nghembo ng'wenekili Magulya. Olobelaga lukubo, nabawila mapya mapya. Nkono go ng'wa Mashene nuyu. Usobagi babini bane, usobagi babini bane. Mwakoni sebu sana. Unchami na dobanaga. Wanasamo. Ng'wenekili Magulya nghana. Tolaga! Uleyigwa ginehe biti yahumulaga? Babini bane mulehe. Isebu sana. 2022 yeye. Ntanzunyaga uyo witegaga bushu. Tolaga! Anasamba! Ya ng'wa Sambai. Helaga gete ng'wa Makoye, ng'wa nze yeniyo. Ngesejaga nzuna one, alitanwa Ntemaluge. Alya wiyabe. Ya ng'wa Sambai. Igesejage aha Jipendo Lutonya. O ng'wa Sawaka. Wanasamo. Nkono go ng'wa Mashenene. Ulolima nulemini. Imaga sawa. Ulolima nulemini. Imaga sawa. Ashilage shigondo gone. Pyuko nakubitilaga Ngelela. Pyuko nakubitaga ng'wenekele magulya. Pyuko nakubitaga Idago ja si. Agafunga ya ng'wa Sambai muna Kabunde. Mbasha Studio. Baba la.